Ketti ma? Assalawma áleykum, Miyrimli qollar kanalınıń aǵzaları. Qalaysızlar? Hámme amansızlar ma? Ázizler, búgin bizler uzaq jol júrip keldik. Házir Taxtakópir rayonına keldik. Bul apamızdıń kelip. Assalawma áleykum, Miyrimli qollar kanalınıń aǵzaları. Qalaysızlar? Hámme amansızlar ma? Kanalımda sizlerdi kórip turǵanıma júdá-júdá quwanıshlıman. Biz uzaq jol júrip keldik. Biz házir Taxtakópir rayonına keldik. Bul qasımdaǵı apamız 1,5 aydan beri bizlerge múrájat qılıp keledi. Al, inim, ne qıldıńız, kele alasız ba, kórip ketseńiz dep. Mine, áne kelemiz, mine kelemiz dep hesh waqıt, imkan tapqan joq edik. Soǵan mine, házir nesip etken kún búgin shıǵar, mine házir keldik, mine Allaǵa shúkir. Ázizler, bul bizler bul jerge keliwimizden tek aldınǵıday, tek bul apamızdıń plastik kartaların taslap ketemen, sebebi bul jerge bizler, ne qıl deydi, ózlerimizdi baylap bul jerge irkilip qala almaymız. Bul apamız iltimas qılıp edi, biz, máyli, sizlerdiń jumıslarıńız bar, basqalarıńız bar, biraq sonda da ne qılmasańız, хотя бы bir kelip, azǵantay kórinis bolsa, kórinis qılsam kanalda delingen edi. Mine, tek bul apamızdıń plastik kartaların taslap ketemen, telefon nomerlerin taslap ketemen. Mine, bul video kóbinshe taxtakópirshilerge arnaladı. Mına Taxtakópirde turatuǵın miyrimli qollar bolsa, bul apamızdı kópshilik tanıydı, sebebi kanallar, Telegram kanallarda da, kóp gruppalarda da aylandı bul apamızǵa, onkologiya keselligine shalınǵan apamızǵa járdem kerek degen másele. Qullası, bul apamızǵa qolımızdan kelgenshe taxtakópirshiler itibarsız bolmayıq, járdem bereyik bul apamızǵa. Sebebi bilemen anıq, Taxtakópirde de adamlar azshılıq emes, kópshilikti quraydı. Sonlıqtan da kimlerdir jaqsılıq qılaman, jaqsılıq qılıwdıń ornın taba almay júrgen bolsa, mine, ázizler, tek sizlerge kórsetip keteyin dep atırman. Bul apamız Baǵda apa boladı. Sonday onkologiya keselligine shalınǵan, keshe jaqında birinshi ximiyasın alǵan. Endi házir bir qarızǵa batıp qalǵan sol. Pasportların Nókistegi apteklerge zalogqa taslap, házir aqshalay qarjı kerek bolıp turıptı qattıǵa dep atırıptı. Bárin men ózim aytıp berip otırman, aytıp berip ne qılmaq qoy endi, qáne ózimnen hám, apamızdıń ózinen hám, qanday jaǵday bolıp atırıptı, qanday qıyınshılıqlarǵa ushıradı, bul kesellik qanday kelip shıqtı, nege bir ózi jasaydı, hámmesin ózinen sorap alamız, ázizler, sonday. Apa, qalaysız? Shúkir Allaǵa. Sol, apa, ózińiz tuwralı qısqasha ne aytıp berseńiz, ózińiz neshinshi jılsız, neshe balańız bar, neshe ulıńız bar, qızıńız bar? Men 1970-jılı Taxtakópir rayonı Ámiwdárya kóshesinde tuwıldım. Mektepti pitirdim. Turmısqa shıqtım. Baxtım kelispedi. Birinshi jigit áwledimde jaqsı jasadım. Odan turmısım kelispegennen keyin aǵamnıń úyine keldim. Allaǵa shúkir, bir ulım bar. Meniki emes, aǵaniki. Házir kolledjde oqıydı, birinshi kurs. Úmitim Alla, sol. Áytewir, odan 3 aylıq istedim. 1 aylıq bolsa jámiyetshilik qutqardı. Jámiyetlik, awa. Odan áytewir mınanday nege baratın edik, otaqqa, qarap otıra almaysań ǵoy, balam. Endi mınanday awırıp qalǵannan keyin júdá qıyın boldı jaǵdayım. Balam bolsa kishkentay. Bunı jumısqa jaramaydı, áli mektep jası. Endi dım qattı qıynalıp turmın usı. Qudayım táwir bolıp ketkeyin mınaw, Alla shıpasın bersin. Qanday kesellik edi? Onkologiya bolǵanda neden onkologiya? Jasırmay ayta beriń. Jenskiy matkańda jara bar dedi vrachım. Nókiske barıp kórin, apa, dep mına jerde vrachım jiberdi Nókiske. Nókiske barsam, bir hápteden keyin rezultat shıǵadı, apa, dedi. Bir hápteden keyin barsam, shıqqan eken rezultatı. Sóytip, biraq orın joq eken. Sóytip, Bir hápte kútip qaldım Nókiste. Bir hápteden keyin jattım. Kardiologiya bóliminde, radiologiya bóliminde jatastım. Sóytip bir hápte jatıp shıqtım, keshe birinshi kún shıqtım, 20-sı kúni. Ximiya aldım, birinshi kursımda. Endi 20 kúnnen keyin taǵı jataman barıp. Vrachım sonday dedi. Endi qalay, apa, qalay jatajaqsız? Ózi aqshańız уже qalmaǵan shıǵar endi. Al, pasportımdı zalogqa qoydım. Qansha qarızıńız bar zalogta? Millionǵa jaqındap edi. Onıń arasında jańaǵı bóle apalarım bar Nókiste. Doslarım bar, áytewir, solar kishigirim járdem berdi. Sonıń menen pasportım sol jerde turıptı áli. Kishigirim tóledim. Odan keshe mákankomǵa bardım jılap. Mınanday bolıp qaldım, aǵa. Meniń jaǵdayım qıyın, maǵan aqshalay ne kerek, aqshalay maǵan qarjı kerek bolıp tur, pasportım zalogta qaldı Nókiste desem, saǵan dedi, Baǵdagúl, sonday posobiya jazdım, sen posobiya alasıń endi, 250 000 som dedi. Usı aydan baslap, ya? Usı dekabr ayı, awa. Ózi 6 ayǵa shekem emes pe? Awa, 6 ay shıǵar. Usı dekabrden baslap 250 000 som túsedi maǵan. Sonıń menen yaqshı, aǵa, raxmet, dedi. Endi sonda házir apa, Baǵda apa, endi bunnan bılay bul úyde túsim tek bir ayda 250 000 som ǵana bolıp tur ma? Awa, 250 000 som, basqa aqsha joq. Iltimas, mına videonı kórip turǵan taxtakópirshiler, basqa da, eger aǵalarımız bolsa, apalarımız bolsa, bul apamızdı tanıytuǵınlar bar, tanımaytuǵınlar bar, iltimas, itibarsız bolmayıq. Taxtakópirshiler, hár qaysıńız bir 10 000 som, 5 000 somnan taslasańız hám, bul apamız bul qarızlarınan qutıladı, basqasınan, jaǵdayları bir qansha jaqsılanıp hám qaladı, inshaallah. Bir bul apamızǵa, bul mánzil qanday, apa, bul? Jetkinshek. Jetkinshek kóshe me? Kóshe, ekinshi úy. Ha, Jetkinshek kóshe, ekinshi úy eken. Mine, hámmemiz bilemiz, sol Taxtakópirde de bir biznesmen, tadbirkar, ne deydi, anaw, sonday aǵalarımız bar, jumısları aldaǵa júrgen aǵalar, bir хотя бы bir biznesińizden bir 0,1 procentin apamızǵa bir 100 000 som bolsa da bir qarasańız, sol apamızdıń jaǵdayı házirshe jaqsı, jaman bolıp turıptı dep bizge qayta-qayta múrájat qıldı. Bizler Taxtakópirge shekem kelmesek bolmadı. Sebebi házir meni kórip turǵan shıǵar, sebebi men aytıp edim negizi, kópshilik zvonok etedi de apa maǵan. Men Talqabattanman, men Nókistenmen, pálen kóshedenmen dep. Biraq men házir Shımbaydan bılay uzaqqa shıǵıp atırǵan joqpan járdem beriwge de, bir apalarǵa, nelerge, sebebi ózimizdiń Shımbayımızda da qıynalǵan xojalıqlar jeterli dárejede bar da. Endi bul apamız, nege bul Taxtakópirge shekem keldim, 1,5 aydan beri, áytewir, baylanısqa shıǵıp, qalay bolmasın, áytewir, ne qılıp atırıptı, bir waqıt qalay bolmasa tabayın dedim, keldik mine sol. Bul ekranǵa shıǵıp, mine tómende plastik kartaları bar, qáleseńiz telefonnan baylanıssańız boladı, jan-jaqlama baylanıssańız boladı. Sol bul apamızǵa da onday kóp emes, kóp qarızı onday dım aytarlı dárejede emes. Keshe hámmemiz bilemiz, ana bes qızı bar anamızǵa da bir kúnde pálen million jıynalıp qaldı da, millionǵa shamalas. Sol bul apamızǵa da bir azǵantay qol kómegińizdi sozsańız, itibarsız bolmasańız, sizlerden iltimas, bir qáleseńiz kimdir aqshalay járdem berseńiz boladı. Yaq, aqsham joq, bir halınan xabar alaman deytin bolsańız, mine, produktalar, produkta menen kelip, mına jerge azıq-awqatlar menen kelip xabar alsańız boladı. Mine, ózińiz kórip atırsız, dasturxanda da nan joq deydi. Sol qattı qıynalıp turǵan eken apamız. Sonday, apa. Siz tek bir ulıńız bar, apa? Bir ulım bar, Allaǵa shúkir. Siz qansha waqıttan beri baslap awırasız, apa? Ay, kóp waqıtlar boldı, ózim ese tutpay júrdim. Ay, qoysh, ayazdap júrgen shıǵar mınaw, ayazdap júrgen shıǵar mınaw. Bolnicaǵa barǵım kelmedi, shını. Ishim awırdı, belim awırdı. Keyin bir analiz qılıp qarasańız, onkologiya dep shıǵarıp berdi. Awa, trubalarım awırdı. Kóp waqıttan beri awıram negizi. Ay, qoysh, ay, qoysh penen usı qattı mınaǵımnan qan kelgennen keyin qorqtım shını. Vrachıma kórindim. Maǵan ne bolıp qalǵan dedim, mınaǵıma qan kelip tur. Endi jasım úlken, bul qan keletin waqıttan ótistim. Qorqtım, qudaylıǵım. Barsam, Nókiske bar, apa, dedi. Dári ne jazıp berdi, направление. Nókiske barsam, jańaǵıday dep, emdeliwiń kerek, apa. Quda qálese, shıpasın berip, táwir bolıp ketesiz, dedi. Sonıń menen keshe birinshi kurs ximiyamdı aldım. Bir ximiyanı tórtke bólip saladı eken ǵoy, kótere almaydı dep. Endi jası úlken adamlarǵa. Awa. Mına neniń bárin kóredi eken, tekserip. Birden quya almaydı eken, qorqadı eken vrachlar da endi. Tórt bólip saldı. Endi erteń 20 kúnnen keyin taǵı ekinshi kursımdı alaman. Ekinshi ximiyanı, awa, sonda alına ma? Ekinshi kurs ximiyamdı alaman. Quda qálese, Alla shıpasın berip. Awa, Quday qálese, jaqsı bolıp ketesiz ǵoy, aǵa, onday dım. Kórinisińiz biraq jaman emes, biraq. Awa, tek jańaǵı sonday qılıp sóylep tursız, bir qattı bir sharshap, bir ne qılǵan boladı ǵoy bir. Dińkam joq, hesh dińkam joq. Usı kelgeli usı turıp bir ayaǵımnan ana jerge barıp, mına jerge barayın desem, júrme deydi. Tek jat usı jerde tósekte. Bir bılay kittay júrgiń keledi, júrmeseń hám qanıń uyıp qaladı deydi ǵo. Kittay qıymıldap bılay-bılay ne qılayın desem, yaq. Turma deydi. Dińkem joq, ayaq-qolım. Dińkesi joq. Sol múrájatım, xalqım, elim, sizlerden sol. Múrájat etseńiz boladı. Qarjılay maǵan kómek berseńder. Alla razı bolsın, maǵan islegen jaqsılıqlarıń Alladan qaytsın. Áytewir, táwir bolıp ketsem. Ózinen qaytar, qaytpasa bir Alla taala. Alladan qaytar. Awa, inshaallah bir hámmemiz bir úlken sawaplarǵa iye bolar edik. Mine, eger járdem beretin adam tappay júrgen bolsańızlar, usı apamızǵa kleyik jaǵınan ya bolmasa bir kelip ózinen xabar alsańız boladı, jáne bir márte aytayın. Sol. Apa, qayǵırmań, Quday qálese, jaqsı bolıp ketemiz. Mına elimiz hám bunday nelerge, siz usaǵan qıynalǵan apaǵa, oylayman, itibarsız bolmaydı da. Men ózim, Taxtakópir hám kishkentay rayon emes ta. Áytewir, oylayman, jaqsı-jaqsı, áytewir, júreginde otı bar aǵalarım sol itibardan shette qaldırmaysız degen oydaman, Quday qálese, Alla buyırsa. Sol qoldan kelgenshe. Mınaw kvartiramız, bu jerge kóship kelgenimizge de 3 ay boldı. Buǵan da tóley almay qaldım keyin ala, endi keshe bolnicaǵa túsip qaldım. Bul jerdiń kvartirası qansha ayına tóleysiz? 300 000 som tóleymen, sonı da tawıp bere almadım. Onı da tawıp bere almadıńız. Aldın ana kóshede turdıq. 2 jılǵa shamalas mına kósheniń ar jaǵı, kópirge shıqtıq dedińiz ba? Sol jerlerde turdım kvartirada. Mına jerge kóship kelgenime 3 ay boldı. Anam qarız boldım. Dep aytıp atırman, tóleymen, Quda qálese. Al, apa, tawıp bereseń ǵoy, táwir bolıp ketseń boldı, dep atır. Endi vrachlar ne dep atırıptı? Jaqsı bolıp ketesiz dep ne Vrachlar, awa, apa, jaqsı bolasıń, emdel waqtında. Biraq jaqsılap emlenip al dep atır ma? Kel degen waqtında kel deydi, jaǵdayım joq dep qalıp qoyıwshı bolma dedi. Vrachlarǵa da raxmet, medsestralarǵa da raxmet. Áytewir, qolınan kelgen xızmetin ayaǵan joq. Dárilerin saldı, ishte bar dárini saldı, joq dárini aptekten qarız istedim. Kópshilik dáriler tegin eken o jerde. Jańaǵı ximiyası, basqa dáriler, quyatın sistemaları ishten saldı, tek jańaǵı bawır juwatın dedi. Júrektiń dárisi, áytewir, joq dárilerin aptekten aldırdı, apa, mınalar joq dep. Waqtında kel, apa, deydi. Jaǵdayım joq dep qalıp qoyma, dedi. Bul ózińe zıyan boladı, dedi. Ózińdi óziń kút, dedi. Qıymıldama, gazge barma, otqa jolama, kir juwma, dedi. Endi balam islep atır, kelgeli balama aytıp otırman, mına jerde. Siz tek ne qılasız, balańız 10-klass dedińiz, ya? Awa. Awqattan, shayıńızdan sol balańız qılıp beredi, a? Awa, sol kelgen sol balam xızmette. Áytewir, baxıtlı bolsın. Dayım. Bala da Quday qálese, áytewir, perzentińiz bar eken. Sol, endi házir tuwra aytıp atırsız, endi bir jumıs isleytin ne de emes, jas ta emes eken. Quday qálese, kóp uzamay, waqıt hám kelip turǵan eken ǵoy, Quday qálese, kóp uzamay qol-qanatıńız bolıp shıǵıp keledi, Quday qálese. Quday qálese, Alla. Ámiyin, Alla. Sol, házir mine hámmemiz esittik, jaǵdayı awır. Endi bul apamızǵa qanday soraw beriwimdi ózim hám bilmey turman rasında. Endi bul jańaǵı jańalıqlardı esitkennen keyin, ózińiz hám bilgińiz kelse, bul apamızǵa qosımsha Sorawlarıńız bolsa, mınaw qanday eken, mınaw qanday eken, qızıqtırıp atqan bolsa, tómende nomeri bar. Bul apamızdan ózińiz zvonok etip, apa, ne bolıp atırıptı dep xabar alsańız boladı ózlerińiz hám. Sol mına Taxtakópirde turatuǵın, negizi shet jaqtan hám onday shárt emes. Negizinde bir Taxtakópirdiń ózi hám bir xojalıq onday kóp múrájat bolıp atqan joq Taxtakópirden hám. Sol, men ózim internette kóp otıraman, mınaw qılıw kerek, mınaw qılıw kerek delingen. Mine bir apamız mine házir, iltimas sizlerden, sebebi mına taxtakópirshiler Qazaqstanda júrgenleri bar, Rossiyada júrgenleri bar. Hár qaysıńız bir azǵantaydan taslap berseńizler, bir qansha áytewir úydiń jaǵdayı jaqsılanıp qalǵan bolar edi, ázizler. Sonday, qarasayıq, Quday qálese, hámmemiz áytewir sawapqa iye bolayıq. Erteń hámmemiz bul, Quday qálese, Alla dárgayına qaytadı ǵo. Sol. Awa, Alladan qaytsın, menen qaytpasa. Sonday. Táwir bolıp ketsem, Quday qálese, jaqsılıqlarıń Alla qaytarsın sizlerdiń, Qudayım, balalarıma. Aman júrińder, bala-shaǵalarıń aman bolǵay. Raxmet. Qudayım, isińizge Qudayım rawaj bergey. Tabıslarıńız mol bolıp, Qudayım, aman-saw júre berińder. Raxmet. Jańa jıldı jaqsı kútip alıńlar. Sizge. Qudayım. Aha. Ayta. Sharshap qalmay. Sharshap qaldıńız ba? Sizge onda, Baǵda apa, bir qansha produktlar alıp keldik, azıq-awqatlar ákeldik. Áytewir, bilmedim endi, bir háptege jetetin shıǵar dep oylap otırman. Raxmet, balalarım, aman bolıńlar. Qolımızdan kelgenshe. Alla razı bolsın sizlerden. Endi oǵan deyin áytewir, produktıńız tewisilemen degenshe oylayman, Taxtakópirden bir-eki adamlar xabarlasar, bul videonı házir kóp uzamay salaman kanalıma. Ázizler, bul apamızǵa qarjı jibereyik. Bul jerde men hesh qanday ózimniń plastigimdi, ózimniń nomerimdi hesh qanday qaldırmayman. Eger bul apamızǵa járdem beriwshiler bolsa, óziniń nomeri, óziniń plastigi. Sonday. Onda apamızǵa, ne deymiz, táwir bolıp ketiwin tilep qalamız, ázizler. Ámin. Sizler hám Quday qálese duwada bolıńlar. Ámin. Apamız áytewir tezirek ayaqqa turıp, jaqsı bolıp ketsin, inshalla. Ámin, ámin. Jáne onda bir Taxtakópirge qonaq bolsaq, bir kelsek, bir onda aldıńızǵa kelip, bir sawayıp ketken waqıtlarıńız boladı, bir táwir bolıp ketken waqtıńızda bir aldıńızǵa jáne bir sálem berip kelmek nesip etsin, apa. Ámin, balam-ay. Sonday. Aytqanıń kelgey. Onda, ázizler, jeterli dárejede sizlerge túsirip, kórsetip bere aldım dep oylayman. Sol kimde kim járdem bergisi kelse, sol xabarlassańız boladı. Al, videolarımızdı dawamlı kórip barıń, ázizler. Sonday, tek meniń videoǵa rastan hám kerek bolǵan xojalıqlardı tek ǵana alıp shıǵaman, ázizler. Bul hesh qanday da, mısal ushın, kommentariyalardı oqıp júrip, oqıp shıǵıp atırman. Kimdir óziniń aǵasına jay sap berip atırıptı deydi, jáne bir zatlar alıp taslap atırıptı deydi. Yaq, onday da emes. Allanı aldap bolmaydı, ázizler. Alla hámme nárseni biliwshi hám kóriwshi. Sonlıqtan tek men Allanıń razılıǵı ushın járdemge rastan hám qattıǵa muhtaj bolǵan xojalıqlardı ekrannıń aldına alıp shıǵıwǵa háreket etemen, ázizler. Sonday bolsa, apa, onda bir pátiyańızdı bersek biz, Quday qálese. Alla, balalarım-ay, aman bolıńlar, aman júrińder. Alla taalam, qayda júrseńder de, Allanıń nazarında júrińder. Ámin. Alla taalam, bala-shaǵalarıńız aman bolǵay. Ámin. Tapqan-tupqanlarıń toyǵa buyırǵay. Ámin. Qudayım, maǵan kelgen mına ayaqlarıńız, Qudayım, jeńil bolıp, táwir bolıp ketkeymen, Alla taalam. Ámin. Jumıslarıńızda tabıs tileymen. Semyańızǵa baxıt tileymen. Ámin. Qudayım, mına jańa jıl, Qudayım, baxıt alıp kelgey bárińizdiń shańaraǵıńızǵa, Qudayım. Alla taalam, maǵan islegen jaqsılıqlarıń bir Allanıń aldında, Allanıń ózi sizlerge jaqsılıq islegey, Alla sıylaǵay. Ámin. Qudayım, Alla shıpasın berip, táwir bolıp ketkeymen, balalarım-ay. Ámin. Meni sıylap kelgen ekensizler, sizlerdi bir Alla sıylasın. Ámin. Xızmetlerińe raxmet. Bereket tabıńlar, aman júrińder. Ámin. Qudayım, denleriń saw bolǵay. Jıynaǵan tergenleriń toylarǵa buyırǵay. Ámin. Aman bolıńlar, aman júrińder, ballarım-ay. Boladı onda, apa, aman otırıń. Tez arada, Quday qálese, biz jolımız tússe, jáne bir márte sálem beriwge kelip ótip ketemiz, apa. Raxmet, raxmet. Oylayman, ázizler, apamızdı jáne bir márte aytayın, aqırı, video tamam bolmastan aldın. Oylayman, itibardan shetten qaldırmań. Qoldan kelgenshe járdem berińler usı bir apaǵa. Sol sizlerden, Quday qálese, bul apamızdan bizler zvonok etip, halınan xabar alıp turamız. Apa, ne bolıp atırıptı, azǵantay ózgerisler bar ma dep. Taxtakópirshiler, jańaǵı bir biznesmen aǵalarımız, itibar bereyik, iltimas sizlerden. Sonday. Onda, apa, júremiz onda bizler. Raxmet, balam. Yaqshı. Aman bolıńlar. Aman júrińler. Aha.